Iwui amingna Pamreiso Kasomwoshi, Ngahuikhuwui einana. I hi aruirui Ukhrul District wui Assistant Public Prosecutor kala Assistant Government Advocate sālaga leida khaleina. District Legal Service Authority na rungmida khalei TV program hili legal service wui matang hili media bingna kathāda ngathor mipaira kala media bingwui ot ngarut, chimang machila legal service darkar sāda khalei, ningchāngda khalei miphu kachivali media na yanglaga kathāda ngathor mipaira khala kaji apong hili ina khunkha satsang khangai kasāna. District Legal Service Authority Ukhrulna atam atamwui lungli Ukhrul District li leida khalei school, colleges bing hili legal awareness, legal service wui matang hili seminar kala program rungmichingda khaleina. Chimang machila ramramli khali legal awareness kala legal service wui matang hili seminar kala program la rungmichingda khaleina. Kha District Legal Service Authority mang eina ot mangā hi vāshung vāphaida masārarlāk thumana. Chiwui vang eina media bingwui khangachon hi darkar sālāk kahaina. Media hi ayur kathum sāda leiya. Print media hina newspaper, magazine hikathā hi, kala kakhaneli broadcast media hina TV, radio hikathā, kala kakathumali mass media da Facebook, Twitter, WhatsApp hikathā. Media kathum hina legal service wui matang hili yaruili phaptāngasaklaga sokhami kachungkha sāngasak mipaiya. Media hi pangshap leilāk kahaiya khutlai akha sāya ithum Indian democracy li. Media hina ithumwui ning phanin eina tangdala ngacheimi kashap pangshapla khaleila leipapama. Media hili fourth pillar dala hoya ithum Indian democracy li. Media wui kankhana hi chingri kahai mangli kankhana machila, rai kasā atamlila kannalāk kahaiya khutlai akha ngasāya. Ithumwui society, ithumwui miyur aruihon media li chihānlaga okthuiser kahaina. Ithum yur kala mibing, society bing, kachichāwui mashung makhui rights hi theihaiakha, kala phaptāhaiakha, malungla zangmeikhar, kala khangachila mangacheeluimana. The media bing hina ithum society bingli, ithum miyurbingli sokhami kachungkha ngasāmipaiya. Ina khunkha legal service wui matang hili ina satsangngaiya kaja, legal service hi khilāk khala jiakha, Section 12 Legal Service Authority Act 1987, Clause A wui athishurda, Scheduled Caste kala Scheduled Tribe mibing, members bing kachiva hi legal service hi samphangpaida khaleina. Shamlāk eina legal service hi khikhala jiakha, ithum case leikahai chitharan, civil lanu, criminal lanu, case leikahai chitharan, case chi represent sāmikhavaiwui vang, court li nawui vang nganingmipaikhavaiwui vang, court na free eina pheisā lan khikha matinglākla advocate akha milaga, advocate china nawui case chi haokaphok eina haophoklaga katang eina tangda case chi ana singmikapaina. Example akha sāda, shimkhurli kalāshida police na rātukkhuilaga criminal case leida phatopli sangkahai chitharan, awui case chi singmikhavaiwui vang, kala ani bail eina phatopli shokkhavaiwui vang, free eina khami advocate china shichinpaiya, kala samphangpaina. Kala free eina khami advocate pa china bail application saikora chi ana move sāmilaga, ali phatop eina ana shokmikapaina. Kala awui case, criminal case chi trial atamlila ana singmiserki kajina. Case singmida khalei hili na pheisā khikha zangkhavaila maleimana, kala shokkhavaila khikha maleimana. Thāda hiyākha khamathā service mida khalei hi ithum saikora phaptākhuilaga sokmi samphangngasakngaiserda khaleina. Mida khalei legal service na, mida khalei service kakhane hina Lok Adalat da kachāng kachida second Saturday li khuikachinga. Lok Adalat hina khikhala jiakha court li leida khalei pending cases kala case mathāsangranglakha leida khalei case bing chi chamna mikhavaiwui vang Lok Adalat hi khalei kasāna. Lok Adalat li dawa cases bing chi settle la sāmipaiya. Kakathuma service khami hina khikhala jiakha atam atamwui lungli state government na kala central government na scheme shokda khalei, kachamnaobingli scheme mida khalei hi, kachamnaobing kachunga kala ramli leida khalei, khuli leida khalei kachiva hi scheme hi kathāda ngatankhuira, kathāda apply sāra, kathāda samphangkhuipaira kaji hi kachungkha masākhui kathei, mayongkhui kathei kachungkha leipapama. Hiwui matang hilila legal service na ngachonmi kapaina. Kala scheme chi kathāda apply sāra, kathāda samphangpaira, kathāda samphangra khala da chiwui khangachon chi legal service na mikapaina. Kakhane point sāda nana samphangpaida khalei free eina khami advocate chi na lower court lila, kala lower court li eina haophoklaga Supreme Court vāshungda na advocate, free eina khami advocate chi na shichinlaga nawui case chi court li represent sāmi kapaina. Chimang machila, nana case chi, nawuili leida khalei case bing chi na court li mazatvāngaila leiakha, kala court li mathāsangla leida khalei, kala case mazatvāngai sālala, nana legal advice, kala legal wui knowledge, kala legal wui issue nana rāngasangki jilala, rāngasangpaiya. Kala nana court li nawui case chi haokaphokli private advocate engage sālaga, shichinlaga, nawui case chi zatvāmamānlaga, na advocate li fee mamikharar atam kharā chitharan, kala advocate wui charges bing chi na mamikharar atam kharā chitharan, nawui case chi alungli free eina khami advocate chi na shichinlaga nawui case chi zatvāluishitpaiya. Ta hiyākha kankhana legal service leida khalei hi ithum saikora phaptāshingkhuilaga hiwui sokhami hi samphangkhuisersa kaji hi, hi kasatsang khangai kasāna. Hiwui kankhana hi media bingnala yaruibingli phaptāngasaklaga, mida khalei legal service hi khuilaga, mi kachivali phaptākhuingasaklaga, hiwui sokhami hi ngasāngasakmipaiya. Kha legal service darkar sāda khalei, ningchāngda khalei mipha kachivali media bing hina yanglaga kathāda ngachonmipaira khala kaji hi ina example akha sāda, ina example akha khuilaga ina hāngga kaja, natural calamities kashok chitharan, nini khamanuk, tara kaphong, kala ngalei khamin, hikathā atam hili state government kala central government bingna khangachon mavāshungranglakha media bingna khare sāda apam chili vāhairasai. Kala chotchāngda khalei victim bingwui akhon chi media ngasāthuihaowa. Kala media wui manga eina, media wui through eina government wui khangachonla kachungkha samphang papamhaowa. Media wui otsak, media wui ot sāda khalei hi ithum kachungkha masotla mingiya kala ningkashila mingilāka. Kala chimang machila ithumwui society li criminal case shokkahai chitharan, media bingwui mikyan kala athumwui pāng rāzangkahai chitharan, case chi effective kala mathāmeikharda singpapam haowa. Police bingnala investigation kasā chila mathāmeikharda, ningsangmeikhardala sāla sāmeikhar papam haowa. Chimang machila court li case trial kasā atamlila thakmeikhardala kupsangmei papam haowa. Kala victim bingla thakmeikharda justice la samphang haowa. Da media wui pangshap hiyākha leida khalei hi media bingna phaptālaga yaruibingwui kachot hi athumnala thei phaptāmilaga kachungkha ngachonmipaiya. Kala leida khalei ithumwui legal service, hiyākha khamathā service leida khalei hi media bingnala yaruibingli phaptāngasaklaga hiwui service mida khalei hi katonga samphangkhuilaga sokhamila ngasāngasakpaiya. Khanao sāda nganākhui kahai nathum saikorali ithumli samphangpaiya, kala leida khalei ithum legal service hi samphangkhuilaga sokhami sāsersa kaji hi hānglaga hina tanghaoga ningshinaira.